Hikok i yé i soo bas i numbe libam. Di nla kobol i ngén ini ni kal le, jam li yé li nom bôt ba waa jo. Jon mut a nlama yéñ le a lel bañ balal ba ndamba. Inyu hala nyen i mut a ngwés niñ loñge niñ, a nlama yi le hiki jam a mboñ li gwé ngim ngéda. Jon u nok le u nom maéé, u kil ñem libui. U nogok ki le u nom bikai, u boma nkugi. U sôgôk ki nok le tel i yé maloo njel. Inyule u nlama bé pak bôt i mis. Lem i bôt i yé le ba ngwés ba ntehe mahéñha len we yaani numpe. Kel i kenek ndigi, niñ i kenek ni bisu. Mut nye ki nye a ta bé batuupék. Yom di nyi yo ini le, masai ma num béba njiñ, u bal ha bé njiñ libam li masai. Hala a yé ki masoda le mut a nyi le i jam a mboñ, a nômôl bañ mu le bôt ba waa nye. Ngim ngéda i yé le bôt ba emble we, le bôt ba nôgôl we, le bôt ba nihbe we i ke bisu.